Nabonchauvin nilhah pha. Nom deu hin tou nge. Sota i houlim mai thei u ahin. Tuni lha ahin live i bol diu hi kahin sei masa pon. Live bol ding hi hin kisei masa le live a pang nom ding hi mi um ding katahsan in. Tun chan ahin online a koima hung lut hih lai in. Oh, hung lut pan tan, kipa um in. Tulai ahin ngaichat phabep kasei nom in. Hijeh chun akichai lang le hin sei inge katin. Seija Singson nilhah pha. Chule Joseph Lhungdim jong nilhah pha. YouTube community ahin Henry Kipgen kiti khat in, i sopiu khat in dohna khat ahin bol in, hiche hi neocha khat kahin donbut nom in. Aman ahin doh hi professional background chule experience ahin doh. Hiche professional background ti hi, ipi lampanga professional background ahilou ahile experience ati ham, media line a asei ham, ahilou le ipi line a asei ham. Media line a kahung lutna hi sot lou lai in, sot poi kiti le kum 5 kum 6 chu ahitan. Among a, YouTube a kahung lutna mong mong hi kum 8 ahitan. Kum 8 sunga hi hiche media lampang kahin boipi na hi kum 5 ti thei ahitan. Hiche phat sunga ka experience eidoh nom jong himai thei ahi. Background ati ahile, professional background hi chuti tah a sei thei dingin imacha background chu akinei pon. Thepna chihna ahilou le jilna nei chu akihi pon. Nampi ngailutna jal le nampi na katohna thei sun ti ahi. Hiche ahi pan hin kila ahin. Chule aman ahin doh be kit hi. Ipi ham nampi a dinga ka passion. Chule society a dinga bol dinga kadei ho, kalunggel kangaito ho, ti ho hi eihin doh. Kasei banga chun, ami banga chun jilna sangtah kinei hih hen lang, thepna chihna ga kinei hih jongle, nampi ngailu khat akihi jeh a chu, Kuki kiti ahile dinpi jing mihem khat akihi jeh ahin. Inam sung uva media lampanga ilhahsamna ho, kei jal a neocha khat beh semphat semhoi ahi a, chule ithu ho hi thejal hung hi a, phondoh hung hi a, itahna ho, ithemthu ho, chule melma hon melsetah a eibolna ho hi phonjal hina dinga hi panlah ding ti hi kathupi pen khat ahi. Kei hin kabol hi, thil hi kamoh bol bol nom pon. Kabol ngal ahile, gunchu tah a bol ding, kanatohna mi hi kiseiset sah lou hel ding ti hi kathupi pen ahi. Ahinlah mihem kihi jeh hin hiche news channel kabolna hin khatvei kom le kavaigei kom um jin, ahilou ahile geitah a kahin bol kom um jin, hiche mihem akihi nalai jeh hin, eiho chu iheuvin, khankhoa dimset te ihiuvin, society a kivaipoh te hiuvin, pu le pa, u le nao, nu le pa, khankho nunkho a kivaipoh te hi jiu hin. Khankho lou theilou a tho ding kom um jin, chondan khandan a lou theilou a tho ding kom um jin, society a lhai hi jiuvin. Houbung thu henlang chule CSO ahilou ahile, civil a kimanchah na ding program jat chom chom jong a um jin. Abang kom le relative program ahin, family program ahin, chule personal issue jong chom chom um ji hi jeh hin. Akivaigei kom um ji jongle, vaigei jongleng, avaigei dungjuia chu news sodoh teitei ding. Jan khang nunga kisodoh hijongle, jingkah nunga avethei hon ahin vet uva ahile, apha hi jenge ti chu kei lunggel khat ahi. Nampi a dinga hin, ken jong kaboldoh thei khat bol ing katin. Frontline in melma ho gating jou hih jongle, ahilou ahile, separate administration idel nauva hin, tha le jung in pan gala jou hih jongle, asei tho beh in pan lang katin. Mipi tilkhouna lampang henlang ahilou a jongle, mipi hetthemsahna ahilou ahile, mipi ho lungsunga nationalism, nampi ngailutna, lunggel ngaito katulutpi thei ahi jongle, ti hi kei hin. Hiche lunggel ngaito nei puma hi, chol le nang puma hiche channel hi kahin chepi ahi. Hitia pan kahin lahna hi asot tan. Hitia pan kahin lah jing lai hin, hahsatna, gentheina ahilou ahile, jat chom chom, seidoh theilou, seidoh thei tamtah boina jong ana kitoh jingin, ahinlah lunglhadai deh louvin, katohna khat chu aban kasunjom jingin, katohna hi kadam lai sea, kadam pouva ahile, ichan itoh ding kisei thei hih jongle, tu pet a din vang, hiche katohna, hiche media line hi phatah a chepi ding, jui jing ding, ichan gei in toh ding tham ding um jongle, first priority hi hiche media hi pe ding ti hi keiman thulhuhna kalah khat chu ahi. Ahinlah kasei banga chun, insung mipa khat akihin, neilou akihin, neilou chalou thei akipon, sum le pai jong hol angai kom um jin, sum le pai holna henlang chule, program jat chom chom a ilhat kom jong um ahi. Mi kin a ilhat kom, ei kin a ilhat kom, thil chom chom a kisah boi nikho um ji mong hi jeh hin, news ho hi avaigei kom um jongle ina hetthem ding. Avaigei e tia lungnom mo a i um lou ding. Tunin news ahung tapoi, nilhah news aum tapoi, iti hitam, tuchan in ahung tapoi, pung 9 hitai ahung poi, ahilou le 10 hitai ahung poi tia nahin sei u kakipah. Ijeh inem tia ahile, hinge, i news u hi angainom mi um e ti hi feedback hoitah mudan a kakigel. News akilhadoh lou jongle feedback umlou, ibola nahin sodoh lou ham ti cha umlou ahile, alolhing lou a kakigel e. Avaigei thim jongle, avaigei e, tun lha umlou ding tam nantiu le, ache ho jeh tahtah chu kei le kei kakitilkhou a, gei jongleng, agei dungjuia chu news kahin sodoh thotho ji e. Hiche hi nangho in neitilkhouna khat uva kalah a, nangho neitilkhouna jal uva chu kei jong gunchu tah a, thanom tah a katohna hi pan kalah jing ahi, ti hi kahin seidoh nomin. Kaseinom hi tamtah umin, sei ding jong kiphat lam um kasei. Ahinlah, alou theilouva tuin lha hi kahin seidoh nomin. YouTube channel seh seh hi kibol ahile, incident um teng ahilou ahile, thil jat chom chom um teng ahile, ahilou ahile, security force ho toh kimaitona ding mun um teng le, channel khat maimai run kibol a, hitia mun jouse a galhat chu ikisun lel kom um ahi. Hijeh hin, lunggel kibahpi, nampi a dinga pan la nom, le nao, mi tamtah, mi 20 val akikhom khom in, kakihou khom uvin. Phat masa kasei banga chun Kuki Journalist Union ti KJU kahin phutdoh uvin. Government a register kibol in, government hetpeh hitauvin. SP kakimupi uvin, CSO ho kimupi uvin. Chule ho pol alen lang hon jong kimupi dinga eisei u ahin. Keihon phat kanei lou jeh uva kana kimupi thei lou kha u ahin. Nikhat kimuto tei dinga chu ahin sei u ahin. Amaho jong kimuto pin tin. CSO jat chom chom hi in chule lamkai jat chom chom ho jong kimupi. Nam sunga panlah khom ding dan. Ahilou ahile mabana iti kalson ding ham. Mipi le lamkai kikah a kihetkhelna neocha cha ho iti suhtoh ding ham ti ho hi kisei khom a pan kila khom ahi. Eiho nampi sunga ikihetto nau poimo tah a inei u platform chu hiche YouTube platform jong hi khat ahi. Ahinla hiche platform seh seh a hi ikidepend ahile, kasei banga chun hansanna jong kinei pon, ahilou ahile mipi lah a kilha thei lou hijeh chun platform len deu Journalist Union khat kiphutdoh a, Journalist Union mina chu na hin kitong pan ahitah jeh hin, masanga chun mobile phone khat le ni ichoi a, program kiman ho ahilou le, lamkai lubuh ho thuseina ho ahilou ahile, interview kibolna ho a jong, phone ho a ibol jongle, hithei ahi, boilou hile. Ahinla tua hin, union khat akihi tan, union a lamkai khat ahung kihi tan. Mobile phone seh seh a, hitia mi masanga gacha lo ding chu kiphatlam um akisa tan. Keima tah in kangaichat ho hi lam ding goleng sum le pai tamtah alut ding ahi. Ei jong insung vekol akihin, lo jong lhomcha khat seikham lou bep kila ahitan. Kikimangcha thei hamham ahin. Chate school kaina ahin, nitina kimanchahna, nitina expenditure. Hicho jouse hi in ladoh ahile, aval um thei lou ji. Bol ding mong mong kiti le chu kibol nante, interest kilan tin. Ahinla interest kila ahile, masanga bon expenditure minimize kibol a, alhom thei pen a kibol a, kitou del hamham hin. Tua sum le pai interest a kila be a, ahi kit ahile, kimanchah ding dan chu igel le, lungkham um behseh jing ahi. Hijeh hin, eima own a gabol ding jong kagel thei behseh pon. Full time a eiman sum le pai hol thu a, ahilou ahile, interest la hi, hila, ingaichat ho, equipment ho, lam ding chu keima kigel dan in vang kajo lou dingin kagel in. Tumasanga chun lo lhomcha hi toh, ka channel set lai chun, kei jong kakigel le, mipa khat insung manage bol khat kihi jeh hin. Hitia ka um ahile, kaji kacha hi ipi ti diu ham ti hi kagel in ahile, alou thei louva, natohna hol ding ti hi thulhuhna kana la in. Thulhuhna kalah toh kilhon chun Delhi chan gei kana che in, natohna kahol in. Shipping industry a, tui chunga konglen hoa natohna kaga hol in. Mu jong kamu ngei in, interview kachai in, appointment dinga ahin kou ahitan, ahinla kagel in ahile, keiman hiche news channel kadalhah a, nam sunga kapanlah thei sunsun a kapanlah ho hi, keima phatchomna dinga kadalhah jing ding chu, tia kakigel toh chet ahile, eihin kounauva jong chu kana join talou ahi. 60,070 lona ding kana lah lou hitai, kana che lou hitai. Atamjon vang chu ngol eisa uve. Hibanga service hah a, service munom a mi hibanga pan alah jing lai a, nangin lha khat lha ni naga suhlut a service khat naga kibol doh a, hiche service chu ibola nalah lou ham? Ka family in jong ei oimo ahi, ka relative ho, ka insung mite hon jong ei oimo ahi. Ahinlah ken thulhuhna kalah chu adang hipon. I society u hin media lampang alhasam in, mi bangin imacha gabol doh jou hih jongleng, kei le kei jong kakijangpu lunggim sah in, ken jong society a dingin mopohna lentah kanei e tia tohna chu kalah lou ahi. Kalah lou dan thu jong kana seitan, avel vel a isei le nangaichim ding, avel vel a sei jong lungset tah in neiti hih uvin lang, thil che dan chu ken sei ahi. Chuchu leleng ka financial status hi tu sanga hi hoijo ding ahi. Ka inchen hoijo ding. Ka inchen tua sanga neocha khat kikang hui jongle, hoi neocha khat hoi be jongle, hiche ken tua kachepi media line hi kei bang banga hinkhohsah tamtah um jongle, amaho hinkhohsahna chu alhingpoi kati nahilouvin, amaho khohsahna chungchon a chun kei participation jong chu kei le kei jong kakipoimo sah jeh a chu kana che lou. Hichu ahin, nampi hi kangailu mama jingin, Kuki kiti le akisei sei na lang chu kikadot a kive jing ahi. Nampi ngailu tah khat akihi in, gal le tol jong akipona in, nampi a dinga separate administration athum beh a kivaipohna ding jong hi akigel khoh in, bolthei kinei hih jongle, kasei banga chun khangdong ho, chule alen lang ho, milui lang ho, nu le pa, u le nao, chate ho jouse lungsunga nampi ngailutna, nam ngailutna, gam le go ngailutna lungthim nei theina ding, nationalism lungput khumlutpi ding ti chu keiman katuppi pen ahi. Hiche hi, hiche hen lang hile, school a kona hin sim pat diu hi kadei in. School chapang ho hi nampi ngailutna thu ho hi kihil masat le, chapang alhuh donga kikhumlut chu alet teng le ahaimil lou hel ding. School hon jong ahithei chan in nationalism hi hatin focus u hitin, nampi ngailutna ihin nei cheh teng ule, achamlou a, nampi ngailu ngen chang, 100%, 100% in nampi ngailut teng ule, itobang demand bol jongleu hen, hinna ding hen, thina ding jongle, asang alanga kikhop khom jing diu. Chuteng tahle nampi ngailutna dihtah ahin nei teng ule, koimacha sumguh ne ngam jong um tapon tin, corruption bol ngam jong um tapon tin, ahiloule nampi johdoh jong um tapon tin, aume kati nailou, chutobang chu um thei in. Hijeh chun chutobang nampi Judas Iscariot koima um tapon te ti hi keima lunggel ngaidan khat ahi. Kasei got a konin tam gamla tah in kaga vahmang tan. Kavahmang na jeh jong adang hipon. Kasei got hi digest ibol theina diuva kahin sei got ahi. Tun kasei got chu hin seitang katin. Equipment akingaicha in, Journalist Union a member khat keu hilouvin, president khat akihitan. Kuki Journalist Union a president pu in mobile phone achoi in, incident khat ahiloule, breaking news khat ahiloule, breaking incident khat chu cover abol e hung kiti le, kei a dinga jachat um jing seh jong hilouvin, ahin he ho, nam jat dang nam dang hon ipi hin sei diu ham ti hi kagel le, kivahdoh ngam lou ta. Hijeh hin, hiche, hitobang ho umlouna ding hin, ken jong pan lang katin. Eingailu u le nao hon jong pan hin la cheh uvin lang. Kiphalna khamkham hin sep khom u hitin, ahithei ahile, equipment kilomdom, camera ichoh jou le choh tei ding, first target chu camera hen lang. Hi abana ajo ahile, adang dang jong choh thei um ve tin. Ken tua hi camera stand, chule ka microphone masa chu kadei behseh pon, microphone, Chule microphone, mic, media ho in hichea atu tho ho, mic ho khu, chu khu ka order uvin. Kuki Channel in, ama through a ka order in, Shillong a ka von jouse u hi ahung lhung ahitai. Aman jing le thai le in thot ding ahi. Hiche jouse jong chu keiman kana ki order ahitai. Hitia athem athem ho hi ahile, inchen jong chuti tah in tongkha behseh pontin, ijicha in jong bu ngol samsam pontin. Ahinla, tua camera ahung kiti teng le, alakh alakh man ahitan. Camera keu hilou, phatah a media house run bolna dinga chu separate room jong nei ngai. Chombeh a in jong sah ding. Chule, eiho a hi news ahi jeh hin recording studio nei ngai. Recording studio soundproof ahi ngai. Soundproof ahilou jeh hin, mi kichep pet nilhah lang ahilou ahile, lamlen lah a mi vale pet le recording kibol thei pon. Jan inga ahile, ahung gei kha ji ti jong um ji. Hijeh hin, recording studio neocha khat, news ga record na kham jong soundproof khat nei teitei ngai. Office time a natoh ding, hiche koiman ei disturb na lou ding, official tah a natoh na thei ding mun khat jong chu nei ngai ahi nalai. Abana hin editing na dinga computer tua akinei ho jong neocha cha man thei tah tah jong umlou, ka CPU jong aset jeh in ka semsah in ahile, ka lhat got ahile, aman jat ding chet asei phat u hin, nangho chang tauvin, tia hi, lah jong ka lah lou hel ahitan. Tua hi, computer set jong hi ka nei lou lai tah ahi, hin ti mai ing kati. Lam ding choh ding sese, ka hisap le, lakh tamtah hung bei ding ahi jeh hin, ka ngapcha tapon. Ahinla, media house dan khat a um ding kinom ahi jeh hin, hiche hi kithukhom khom u hitin, ol ol in lamkhom u hite ti hi ka seidoh nompi pen ahin tuni lha hi. Eimi ho sunga hin i vet na ahile, akiphal a pan hin la nom ho hi, pan ahin lah jing ahi. Pan la lou ding ahilou ahile, siki makhai jong hin sepdoh lou ding cha cha hin, eihin seiset ding jong hi kamu. Hiche eihin seiset ding hi kagin jeh a, tuchan a hi imacha sei ngam lou a kanom ahi. Janlhah chun kipa umtah in Israel a um sopi, amin vang hin phahda jing katin. Sopi khat in eihin phone in, WhatsApp a kana kihou jing lhon in, aman asei hi, nampi a dinga natong khat nahi in, nampi a dinga gou nahi, nampi natong nahi jeh in, nangailu a mi tamtah, mi sang tamtah akium e. Nangailu jousen 10, 20 cha hin kile lha jongle, na asatna, equipment na ngaichatna ho lamdohna hung hitei ding ahi. Nachanga nabol ahile, najo lou hel ahi jeh chun, nangin jong video khat hin sem in lang, hiti chun kithokhom utin, panla khom utin, natupna ngai khat chu boldoh go hite, tia ahin sei jeh chun, ken jong ipi hile, jachatna le kiphatlamna ho jouse chu kipailha mai tahen lang, tuni lha hi nam mipite masangin kitao hen lang, hiche equipment ingaichat ho, media house khat run bolna dinga ingaichat ho chu subulhit ahi ding pou le kisei tante, tia hi kahung kigel lha ahi. Kipa umtah in kahoupipa, Israel a um sopipa chun, tuni chun amasapen ding dangka 5000 in thot in, kakipah behseh jingin, hiche hi list ibol lang teng ule, mi chanchin, a list in sei, a list in kisem intin, amin ho jong kiphongdoh intin, kipa thu chom dia kahin phon ding ahin. Ahinla, dangka 5000 in pia, chule phatah a encourage in bol a, eitilkhou jinga, eitosot jinga, kalungneona ding ho a eitilkhou va, eihin suthanom jinga, eihin chohthou jing, sopi hoitah kanei jeh in, sopipa chungin kipa thu kaphongin, maban jongle neihin tosot jing uvin, neihin tosot jing uvin lang, hiti hin kitosot to jing u hitin, pan la khom cheh ute ti hi kataona nom ahin, chule dangka 5000 ithotna chunga achungin sangtah in kipa thu kaphongdoh e. Hiche hi koitobang pan la nom um ahile, ka GPay number hin seiyin katin. Video comment a jong hin jih in katin. Mobile number ho, ahilouleh GPay number ho ijih tho ahile, YouTube hin ahin remove jiuvin. Ahithei pon, amaho guidelines toh kikal ahi jeh in, eipao a kahin jih ding ahi. Chuchu ana hethem u hitin. Comment a eipao a kahin jih ding, pin kahin bol ding, achung pen a umna thei dinga. Pan la nom hon, chuche GPay number a chu pan ahin lah thei ding u hinte. Tun jong khatvei in sei thong katin, ka GPay number chu ahile, 883883 709, 709, 1794, 1794. Hiche hi tua kasei ka GPay number chu ahin, hiche a hi koitobang pan la nom hon pan neihin lah uva, kithokhom uva, mabana ingaichat, ilungtup ho ihin subulhitna diuva pan ilah cheh ding u hintin. Comment tamtah umin, comment tamtah jong kahin simdoh man pon. Khat in sim inge, aban ban a in sim inge. Paokai Vaiphei, Lun nang news vang chu vaigei jongle, ma jongle, nahin upload phat phat na kipah a kana vet ji ahije, ajeh chu kahin ngaisang mong mong e, kipa ume. Ama hi sopi Paokai Vaiphei, Sadar Hills a kon ahi. Minthang Khongsai in full support atin, kakipah e. Seiboi Haokip, pachat ume, pontho jingin, Pu Lun Pu machal jingin, kipa ume, neihin tosot jing uvin. Lelen Kuki, KYU full support ahi jinge. KYU hilouvin, KJU, Kuki Journalist Union joh ahi sopi. KJU kiphudoh lo phatchomna chu tuchung Songpi kholui a jong chun imu tauvin. Tumasanga chun live a kana seisa hin tuchung in seida tang katin. Keiho jong Journalist Union khat akitah jeh chun army ho masang in lang koi masang in jong kiding ngam ahitan. Uniform kisemin, journalist T-shirt khat ki-ai in. Ajole, journalist I card khat ki-o ahile, amahon jong journalist khat chu ajabol uvin. Masanga YouTube maimai kibol lai hile, hichan a chu kakiding ngam lou ding. Athusei u, nupi ho toh kinel u chu kivet hi a kingai a, ipi in seikhel diu vem ti chu kichang lhi keh ahin. Hijeh chun amahon journalist masanga seikhel nei kha diu chu kiveng uvin. Chingthei tah in thu asei uvin. Alou thei louvin thagum so ding jong go pouvin. Phat sot a ga umpi lhon a, uju daikai noiya chu in kakile lhon a, 2:30, jingkah lang 2:30 hitan. Kasei banga chun 2:30 a in kilhunga ka imut le 3 lang hita. 5 a katho kit a, jingkah matah nidan 5 a katho a, morning news kapat kit jing e. Ka imut paipai le morning news um talou ding. Chijeh a chu ka imut ding chu sacrifice kabol a, nidan 2 sung ka imut a, ajo a katho a, news kapat a, news kichai nunga kabol ding se, kabol chai nunga chu, sun a chu chomkhat ka imut a, ka imut lou chu adjust kabol ahi. Hichan geiya chu pan hin kila ahin, hichan geiya chu news khohsah mi kahi ti chu avel a kahin sei kit ahi e. T Milhem, Sir Kuki Media Live kan chai uva, nang kom kahung lut kit uve, kipa ume. Grace HS, nilhah pha sir, live nabolna a, kajaona masapen, kipa ume, kei jong kakipah e, live a nahung jao thei jeh in. Lilian Kuki sir, che mong mong nati le, live louvin, na channel a athum beh in, video hin sem o, mi atamjon het theina dingin. Live jong hi, mi nahin vet thotho ding ahi na. Video athum beh a gasem sanga live a iti a discussion type a, ikihoulim uva. Nanghon nasei nom u, kahin donbut a. Ken kasei nom kahin sei a, hitia kihoulim u le, che nom kasah joh in. Video separate a sem ahile, chomcha khat althet a sem ahile, kichai jing ahin. Navah jo ahin. Angaichat dungjuiyin hin kisem nante. Hegin Hangsing, hello sopi Lunpu, nam ngailut tah khat nahi kahen. Na news bol jong mipi in aphatchompi ding katahsan in, keima in jong kahin gelsang e. Kithukhom chu thil phatah ahi, panla cheh, panla cheh apha ahi, kipa ume. Lulun Lhouvum, ban kihong tam, hin sei vo live a ho. FNCC hon ban abol ahi, mache ding la hithei lou, nungche ding la jum kisau. Eimi hon la don lou, government in la don lou. Aban bol hon, ni hijat ban kibol tan, nei limsah pouve tia, kile phin nom hitauvin. Hiche ahi. Ban hon ji helou, ban bol be ji jong hetlou ahitai. KZC meeting resolution ho highlight o. Hiche hi, amaho hin confidential a koi hin, confidential in um hen. Sir, nang jal a vannoi gamtin thusoh ho le thusoh kidang dang ho het ahi jingin, kipa thu kahin sei e. Thasetna thei um jongle, nungsun in lang hung pontho jing o, Chonminlal Kuki, henge. Pontho tah pan ilah diu ahi. Hegin Hangsing, GPay number chu kajihdoh man hih in, screen a display bol thei hilou ham. Khatvei in sei kit inge o. 8837091794. 8837091794. Hichu ahi. Sopi Hegin. Hethong Kipgen. Asei kei ahin. Sir Lunpu, nasam chu keh thei lou hitam. Kasam hi akeh ahi. Langlhang sese jong keh ahi, nalang jong keh ahi. Lai portion sese hi keh chu keh a tamlou ahi. Hijeh a hi, abon a hi, kavom bui jeng ahitai. Kei hi kasam umlou jeh hin mi hin kum tamtah dingin eigel uvin. Ahivangin tua hi 45 plus, 45 April a chu kalhin pan in tua hi 46 running kahi pan ve me. Sir pa, kahung vaigei in, Jiribam a thilsoh Meitei mi gup thina thu hi NIA ten amat Marpa chun atha tahtah ham. Angohnau hi Marpa chun atha atiu hipon na. Akipuimang ho toh, mi puimang mi thum chu akongin ana kou galkai e ti chu ahin. Amapa hi apang mong mong e tia photchetna anei u jong ahipoi. Hichan chu hisah utin na. Ken jong nampi kangailut dan thu ho, chule thu tamtah kahin seitan. Media kakhohsah dan thu ho jong kahin seitan. Tulai jong hin, Kuki Journalist Union hi akium thim pon. Hiche songpi gamkai a, lamkai, jaum tahtah ho. Kuki Journalist Union minin, guhthim chan kakihoulimpi jing uvin, KJU a Secretary, Lalboi Misao, The Kuki Media toh khun hatah in akilhai jingin, chule loi dang khat le ni toh jong akitho jingin, lamkai chom chom toh kihouna kinei jingin, nam sunga iti panlah ding ham ahilouleh nam sunga kihetkhelna ho hihen lang, chule nam sunga ipi ham, eisunoh phah ho hi, iti suhna va a, ahilou ahile, ipi bol leu hen, jangjel in iche khom thei diu vem ti ho lunggel ngaidan ho hi, kisei khom jing ahin. Thu hi itam sei chan a ahilou le lunggel ngaidan hi, iha sei khom chan a hi, thilpha potdoh hi. Hichu, ki focus a, aching athem ho kihoupi a, aching athem ho ngaidan kila khom a, hitia chu pan kila a, genthei tah a pan kila a. Ivahdoh ahile, jingkah a kona ivahdoh le, news ichai chai ivahdoh, nilhah news sem kit ding kon chan a, iva kivahdoh a, hitia chu pan kila a. Tulai jong hi akimo um thim pon. Jan hi jong chun phat sot tah hung kile le, news jong hi kigei hel ahin. Hichan gei chun lamkai ho toh kihouna kanei uvin. KZU mina tulai jong kikalsong jing ahi ti jong hi kahin sei ve nom e. Pagin Doungel, Pu Lunpu kimu le lunglhai um ji hung masal jingin ipan khom diu ahi jo kham kham a ipa mi. Kasei banga chun panla nom ho jouse a dingin hiche video comment a, GPay number chu hin tahdoh inge katin, lungset tah in pan hin la cheh dingin kahin tem e. Seikhel um khah le kingaidam u hitin, Pathen in Kuki nampi phatthei boh hen lang. Chule hiche video hin ve ho jouse Pathen in damna le phat pha eipe jing u hen lang, phat kit teng jongle kimuto u hitin. Lunggel ngaito ho ana seikhom u hite. Nabonchauvin nilhah pha, kakipah e.